Nemad tulid meelde, mul oli nagu hea meel
korraga nende peale mõelda, panna see münt ja midagi neile soovida. Ma jõudsin mõelda juba igased, noh, globaalsema kaugel enam, no kuhu veel. Ja need oli ikka järgi. See oli lemmik mäng. Et siin ma praegu, noh, nüüd ütleme mingisuguse oma esimese soovi ära, et lihtsalt see oli tore mäng. Noh, sellepärast. Järgneva loodumine korrutab, et kõik jalga keerutab.